Prezidente José Ramos Horta preokupa ho saláriu ba asesór ho adidu sira ne'ebé boot liu maibé produtividade servisu zero. Xefe Estadu hato'o preokupasaun ne'e bainhira partisipa iha selebrasaun Fundasaun Baucau ba dala 166, kinta-feira loron 1 fulan Maiu tinan 2025, iha Baucau Vila. Horta dehan, saláriu traballadór sira ninian ki'ik liu kompara ho saláriu asesór no adidu sira ne'ebé la iha produtividade servisu. Kona-ba atu hasa'e saláriu ba traballadór sira, presiza halo diálogu entre KSTL ho governu. Lei fó protesaun di'ak liu, hodi hatene kondisaun ekonómika rai nian, bele determina saláriu. Se ita la iha produtividade de kada traballadór, nia produsaun, nia dever, nia servisu, nia dixiplina, nia kometimentu, i se la iha sistema ida em que governu rasik liuhosi sistema bankáriu fó insentivu di'ak ba setór privadu, para setór privadu mós bele aumenta. Entaun, difisil tebetebes para ita bele ko'alia, bele adota lei, saláriu mínimu, maibé kompañia ne'ebé simu lei ne'e bele la iha kondisaun para selu saláriu mínimu. Saláriu mínimu ne'e altu. Entaun tenke iha diálogu entre konfederasaun sindikatu, setór privadu, governu. Para haree oinsá buat sira-ne'e hotu bele Estadu kria lei ne'ebé di'ak, insentivu finanseiru, presta forsa ba setór privadu, ou kuña la de'it, i mós fó capacity building ba traballadór sira. Ita hakarak ezije traballadór sira servisu di'ak, tenke mós iha insentivu materiál, formasaun. Sira atu loron traballadór nian, ho jeitu, iha solidariedade ba traballadór nian. Temos haree oinsá ekonomia bele para kondisaun bele di'ak. Ita sei haree saláriu atuál ne'e 115 dólar, 130, mais. Maibé mós tenke hatún despeza do Estadu. Estadu rasik gasta osan duké, por ezemplu, institutu públiku sira. Se produtividade aat, efisiénsia aat, maibé sira be servisu iha ne'ebá, manán osan boot. Asesór lubuk ida la para, adidu lubuk ida manán osan boot. Maibé koitadu sira be, iha koko ne'e, la iha. La husu ba, husu ba. Estadu tenke hatudu justisa. Justisa mak ne'e labele balun manán osan boot tebes. I balun atu rai ne'e kiak, entaun ita tenke buka oinsá mak iha ekilíbriu salariál iha rai. Obrigadu. Horta hatutan, atu hasa'e saláriu mínimu ba traballadór sira, tenke haree mós ba ekonomia rai-laran. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.